Kalaallit Københavnimi Tivolimi ileqqoq malillugu aggustip aallaqqaataani naapisimaarnissaannut ullut 12-innanngorput. Coronalu peqqutaalluni ukiut marluk ingerlanerini tamakkiisumik aaqqissuussisoqanngereersorlu aaqqissuisut pisussat maanna piareerpaat. Aaqqissuisooqataasavut assut nuannaarpugut kiisami ingammik qanoq coronareersoq. Assut eqqumiissimaqaaq qanoq uku ukiut marluk. Tivolimi aggustip aallaqqaataasiornermi pisussat Qanoruup naalernerani takusaqarfigiumaarpagut, soorunami allanik aamma nutaarsiassaateqarluta pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Palasip Makkorsi I. Olsenip suliunnaarallartitaanera akerleralugu Sisimiuneersoq Dorthea Isaksen nittartakkatigut atsiornernik katersilluni sapaatiummat aallartippoq. Palasimmi suliunnaarallartitaanera inummut ataasiakkaamut tunngassuteqanngitsoq ilagiinnulli tamanut attuumassuteqartoq, taanna KNR-imut oqarpoq. Naalagaaffiup ataani ileqquliussanut taamaattussaannartullu maniguttarnerput. Palasi Markus I. Olsen Nuummi Annaasisitta Oqaluffiani juunip 21-ani kingullermik naalagiartitsivoq. Taassumali kingorna suliunnaarallartitaalluni. Sapaammi naalagiartut arlaannik suliaqartillunga, raatiukkut ullaat tamaasa sapaammi tusarnaartarakkit soorunami maqaasinarpoq. Palasimmi suliunnaarallartitaanerannut akerliulluni atsiornernik katersisup Dorthea Isaksenip palasip Markus I. Olsenip naalagiartitsisarneri immikkuullarissuutippai. Pikkoriffigivaa ersarissaaneq, nassuiaaneq, paasinarsaanerlu, inuit ulluinnarmi saqqummiussilluni assersuusiortarami. Takusinnaasatsitut palasi naalagiartitsinermini qilaatersortitsivoq, taamaaliortinnanili ilagiit sinniisaannut akuersissuteqaqqaartussaagaluartoq, akuersissummilli peqqaarnani qilaatersortitsimmat suliunnaarallartitaaneranut ilaatigut peqqutaaqataasoq KNR tusarfimmit tutsuiginartumik siornatigut tusartinneqarpoq. Tamanna Dorthea Isaksenip paasiuminaatippaa. Danmarkimi soorlu assersuutigalugu katittunut, kuisittunut naalagiarnikuuvunga. Nipilersuut assigiinngitsorpassuit atorlugit oqaluffimmi pisoqartarpoq, Lutherikkuusoq oqaluffianni. Ila siulitta nuannaarnerminni, aliasunnerminni, akerleriinnerminnilu atortagaat, niperujoorutaa sooruna atorneqarsinnaanngitsoq aamma taanna eqqarsarnartulerujussuartut isigigakku. Markus I. Olsenip suliunnaarallartitaanera inunnut ataasiakkaanut tunnganngitsoq innuttaasulli atsiortinneratigut akuliunneqartariaqartut Dorthea Isaksen isumaqarpoq. Inummut ataasiinnarmut tunnganngilaq. Ilagiippassuuvugut, tusarnaartartut malinnaasullu. Allaat isumaqatiginngisat. Taamaattumik palasip suliinnarnissaa anguniarlugu nittartakkatigut atsiornernik katersilluni aallartippoq. Tassa isumaqarama eqqunngitsumik suliunnaarsinneqartoq taavalu saqqummiuttagai ukua oqaluussinermini Biibili tunngavigalugu isumaqarama torraasorujussuusoq ersarillutillu. Ullumikkut inooriaatsimut nalimmassarlugit paasinarsarlugit saqqummiuttarmagit. Markus I. Olsenip atorfimminut uteqqissinnaaneranik inunnit allanit ilalerneqarnera Dorthea Isaksenimut neriuuteqalersitsivoq. Neriuppunga uani atsiornikut kommentarini amerlasoorpassuit tunngavilersuillutik aamma allattuisimagamik itisuunik aammalu paasinarluartunik. Neriuppunga taakkua atsiornernik tigusisussat qimerluatarluarumaaraat eqqarsaleqqikkumaaraallu ilummut eqqortumik iliornerlutik. Naalakkatta Jiisusi Kristusip aqqani. Palasip suliunnaarallartitaaneranut akerliullutik atsioqataasut ualisoq 860 sinneqarput. Maannalu nutaarsiassamut allamut saassaagut. Inuit amerlanerpaat iffiartornerminni qularnanngitsumik qallersuutigisartaga-, tagaasa ilagaat rullepølse. Qallersuutissarlu rullepølse suliffeqarfimmi Danish Crownimi Tysklandimiittumi sanaartorneqartartoq bakteriamik listeriamik akoqalersimavoq, Danmarkimilu maanna napparsimassutaalerluni. Inuit arfineq-pingasut rullepølsitoreernerminni tassannga bakteriamik napparsimalersimasut, taakkunanngalu ataaseq toqquteqarsimasoq Danmarkimi nerisaqarneq pillugu pisortaqarfik ilisimatitsivoq. Bakteria listeria naarluutaasarpoq nualluummullu eqqaanartumik malunnartitsisarluni. Timikkut nappaatinut akiuussutissakinnermi soorlu utoqqaagaanni naartugaanniluunniit tamanna aakkut toqunartoqalernermik qaratsakkulluunniit naajorartoornermik pilersitsisinnaavoq. Ajornerpaaffianilu nappaat toqussutigineqarsinnaalluni. Taama Danmarkimi nerisaqarneq pillugu pisortaqarfik ilanngullugu ilisimatitsivoq. Rullepølsiliorfiup Danish Crownip rullepølsit juunip aallaqqaataata kingorna sanaartorneqarsimasut tamaasa sapaatip akunnerata matuma siorna eqqartippai. Nutaarsiassallu naatsut takusaqarfiginnginnerini naqqiuteqalaassaagut. Kim Ujarak Lorentzen-imi Sverigemi nukittuneqqusaattunut peqataanera pillugu ataasinngormat ilanngutassiarisatsinni Kim Ujarak Sverigemi nukittunerpaanngortoq oqaatigaarput, tamannali ilumuunngilaq. Sverigemili nukittuneqqusaattunut Sveriges Råestimut peqataanermini ajugaasoq eqqortuuvoq. Kukkunerput ajuusaarutigaarput. Angut 22-nik ukiulik Københavnimi pisiniarfeqarfissuarmi Fieldsimi inunnik pingasunik toqutsisimasutut inunnillu arlalinnik ikiliisimasutut pasisaq maanna tigummigallagaavoq. Tigummigallagassaaninilu taassuma akuerigaa immikkut ittumik unnerluussisussaatitaasoq Søren Harboe Ritzauimut ilisimatitsivoq. It's a terrible. Angut taanna tarnikkut nappaateqarami isertitsivimmi nalinginnaasumiunngitsoq tarnikkulli nappaatilinnut immikkoortortaqarfimmi matoqqasumi tigummigallagaasoq juulillu ulluisa 28-ata tungaanut tigummigallarneqassasoq eqqartuussiviup pisup aqaguani aalajangerpaa. Pasisaasulli eqqartuussivimmi juulip 28-ani sassarnissi kissaatiginagu tigummigallagassaaninili akuerigaa illersuisuata nalunaarutigigaa Søren Harboep Ritzauimut ippassaq pingasunngornermi oqaatigaa. Inuit Issittormiit Siunnersuisoqatigiiffiata ICC-p ukiut 14-issaanni ataatsimeersuarnera ippassaq aallartippoq aqagulu naammassissalluni. Coronallu tuniluuteriataarsinnaanera pissutigalugu ataatsimeersuarneq nittartakkakkut attaveqaatitigut ingerlanneqarpoq. Aallartitat katillugit 66-iusut nittartakkakkut attaveqaatitigut peqataapput, nunatsinnit aallartitat 18-it peqataallutik. Taama ittunut naapinnissanut nunarsuarmi corona akimmiffiusaraluartoq, taamaattorli ICC suli nukittusoq nunatsinnit ICC-mi præsidentiusup Hjalmar Dahlip erseqqissaatigaa. Kalaalerpassuit qilanaarisartagaat, tassa Danmarkimi Tivolimi juulip naaneraninngaanniit naapisimaarnissaq qallilluinnalerpoq. Corona pissutigalugu ukiuni marlunni kingullerni aaqqissuussiniarnerit ajornakusoorsimapput. Killilersuutillu maanna atuukkunnaarfianni suliffeqarfinnik tapersersuisussaq siorneq ilungersunarsimasoq aaqqissuisoqatigiit oqarput. Kalaallit qamani Tivolimi sapaatiuppat tulliani aallartittussami naapisimaalerpata pisussat maanna piareerput. Aaqqissuisooqataasagut assut nuannaarpugut kiisami ingammik qanoq coronareersoq. Assut eqqumiissimaqaaq qanoq uku ukiut marluk. Corona pillugu killilersuinerit pissutaallutik kalaallit Tivolimi naapisimaartinneqarnissaat ukioq 2020-mi taamaatinneqarpoq. Siornalu suli killilersuisoqarmat aaqqissuussat amerlanngillat inuillu isersinnaasut killilersorneqarlutik. Killilersuisoqarunnaareermallu Tivolimi ukioq manna naapeqatigiinnissaq qangatut persuarsiorfiussasoq siunniunneqarpoq. Tamassumali piviusunngortinnissaa anguniarlugu suliffeqarfinnik tapersersuisussarsiorneq ajornaatsuinnaasimanngilaq. Coronami sioqqullugu tapersersuisartut 15-it 20-llu akornanniittarsimagaluartut pingasuinnaat tapersersuiniarlutik maannamut nalunaarsimapput. Ukioq manna qanoq tapersersueqataasut ajoraluartumik amerlavallaanngimmata taannartaa pissutigalugu qanoq programmerput assut allaanerungaatsiarpoq, taannartaa assut ajuusaarutigeqaarput soorunami. Tapersersuisussaaleqinerullu kingunerisaanik aaqqissuussassat soorlu nipilersortartut ukioqatigiiaanut tamanut tulluartuutinnissaat ilaatigut inissikkuminaassimasoq aaqqissuisunit oqaatigineqarpoq. Imatut eqqarsartariaqarluta qanoq taakkua pisinnaasagut, taakkulu qanoq maaneereersut immaqaluunniit soorlu taakkua pisinnaasut qanoq maanngartittariaqarlugit. Kalaallit Danmarkimi najugallit nunatsinneersullumi qilanaaralugu najuuffigiartortagaat aallartippat nipilersortartut nalunnginneqarluartut nuannatsitsisussat ilaatigut tassaassapput Sikasa, G60, Pele Møller Band allallu. Coronalu sioqqullugu pisarnertut naapeqatigiittoqaqqinnissaanut aaqqissuisoqatigiit pissamaaqaat. Aamma malunnarpoq qanoq corona taamaatissimanera assut nuannarigaat. Qanoq kiisami katerisimaarsinnaalerpugut ilaa. Suu, assut qilanaarrapput. Taannartaa aamma aaqqissuisoqataalluni tulluusimaarnaqaaq. Grønland i Tivolimi suliffeqarfiit tapersersuerusuttut nalunaarnissaminnut suli periarfissaqartut aqutsisoqatigiit ilanngullugu oqaatigaat. Taama nutaarsiassamik naggasiuteqarluta marlunngornermi Qanorooq naanialissavarput, nutaarsiassaatigulli allat nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarneqarsinnaapput imaluunniit KNR Radiokkut tusarnaarneqarsinnaallutik. Qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisilu.